Jetta la riti, jettala, tirala quannu è china, si vo piscari bonu e aviri assai furtuna, tira la riti, tirala, lu to travagliu veni pagatu e ripagatu dopu tanti sudura, pagatu e ripagatu dopu tanti sudura. A picca a picca sta chianannu suli e già sunnu arrivati a la marina. Ci sunnu granni, vecchi e picciriddri ca ci fannu gran festa ê piscatura. Hannu li vrazza stanchi i piscatura, ma remanu cu forza e cu primura, picchì sannu ca stannu pi turnari a strinciri e a vasari li so cari. Jetta la riti, jettala, tirala quannu è china, si vo piscari bonu e aviri assai furtuna, tira la riti, tirala, lu to travagliu veni pagatu e ripagatu dopu tanti sudura, pagatu e ripagatu dopu tanti sudura. Jetta la riti, jettala, tira la riti, tirala, jetta la riti, jettala, tira la riti, tirala. A questo raffinatissimo pubblico la più cordiale buonasera e bentornati a Siculiana Marina. Siculiana sull'onda ritorna a respirare aria di mare. È una garanzia l'avere Nenè Sciortino, che fra l'altro io dico che è il degno successore di colui che è stato definito ambasciatore della canzone siciliana nel mondo, che era il grande Gian Campione. A questo punto direi di entrare nel vivo della serata, Si cunta e si biscunta. Arriva alla seconda edizione, quindi prima di iniziare chiaramente vi porto il saluto del presidente della Pro Loco, il dottore Mazzaiello, che più tardi avrà il piacere di salutarvi personalmente. Questa serata, che è stata organizzata con grande maestria, come l'anno scorso, dalla dottoressa Patrizia Iacono, alla quale direi di fare anche lei un bell'applauso, perché se lo merita tantissimo, ci ha lavorato tanto, ci crede in questa manifestazione e siamo sicuri che anche questa edizione andrà alla grande. Questa serata è dedicata a tantissimi amici che amano la poesia, che amano la cultura in generale, la musica in genere, eccetera. Prima di iniziare questa serata, un ringraziamento a nome del presidente va all'architetto Salvatore Schembri per aver elaborato la locandina, a Paolo Indelicato per le immagini di Siculiana ieri e ad Enzo Zambito per il carosello di immagini. Ringraziamo anche Antonella Vella e tutti i ragazzi della Pro Loco per il loro impegno. A questo punto io direi di iniziare la serata e quindi cedo il microfono all'amico Nenè Sciortino. Signori, un bel applauso, inizia la serata con Si cunta e si discunta. Adesso vi faccio ascoltare la serenata giurgintana autentica, quella più conosciuta. È stata scritta da un maestro agrigentino all'inizio del Novecento. Il maestro in questione è Franco Finistrella, che con l'aiuto del figlio Gigi ha inciso questa canzone, ha composto questa canzone che è diventata la serenata più conosciuta forse del repertorio delle tradizioni popolari siciliane. Nicuzza duci. Sutta la to finestra ci siminasti ciuri e doppu 5 misi garofani sbucciaru, su tutti bianchi e russi comu la to facciuzza. Bedda tu si, nicuzza, comu li ciuri to. Nicuzza duci, nicuzza bedda, dunami, dunami na vasatedda, amuri miu, gioia di l'arma, di lu me cori lu focu carma, sugnu capaci pi tia suffriri, siddu nun m'ami è megliu muriri, siddu pi zitu tu scegli a mia, iu ti maritu quannu voi tu. Tra tanti spasimanti sciglisti a mia pi zitu, chi gioia ca mi dasti, mi sentu to maritu, nicuzza nzuccarata, dammi na vasatedda, gioia, quantu si bedda, la vita mia si tu. Nicuzza duci, nicuzza bedda, dunami, dunami na vasatedda, amuri miu, gioia di l'arma, di lu me cori lu focu carma, sugnu capaci pi tia suffriri, siddu nun m'ami è megliu muriri, siddu pi zitu tu scegli a mia, iu ti maritu quannu voi tu. Grazie. E a questo punto, dopo questa bellissima serenata, vi voglio contare un cuntu. Il cuntu in questione parla di come si pensa sia nata la nostra isola, la Sicilia, la nostra terra. Allora, i cunti, come ben sapete, avevano un inizio che era sempre quello. Si cunta e si biscunta ca c'eranu una vota, e venivano descritti i personaggi del cuntu. E finivano sempre con la stessa frase, che è quella: agneddu e sucu e finu vattiu. E allora, il conto in questione è la storia di Sicilia. Si cunta e si biscunta ca na vota c'eranu un re e na riggina. Stu re e sta riggina avivanu na picciridda ca aviva fattu 5 anni e mezzu. Un jornu passa di ddà na vecchia magara. Oh, oh, ci dici lu re, vogghiu sapiri la sorti di la me figliola. La vecchia ci talìa la chianta di la manu a la picciliddra e po ci metti na manu nni li capidduzzi biunni. Fici un sautu e idda nun vuliva parlari, ma lu re ci dissi: O vicchiaredda, o parlati o parlati. Sappia, maistà, ca sta piccilidda è in periculu di vita e quannu idda trasi pi li 15 anni havi a veniri na forti neglia e un forti trimulizzu di terrimotu e a stu puntu si vidi spuntari lu gattu mammuni sutta forma di gattu mammuni. E lu re 'un sapiva chi cosa fari. E un jornu, mentri si nni iva a mari pi chianciri e sfugarisi ammucciuni, vitti in lontananza na varca senza veli, senza remi e senza patruna. Torna ô palazzu, piglia a so figlia e ci dici: Senti Sicilia, ca idda si chiamava Sicilia, mettiti nni sta varca, c'è pani, vinu 'n quantità, Diu ti la manna bona e unni voli la furtuna lu mari ti porta. E d'accussì la varca si partì cu li primi cavaddruna e sbatti di ccà, sbatti di ddà, un jornu sbattì supra na terra. E chi cumina la furtuna, ca sta terra era propriu la nostra. Sicilia nni sta terra truvà ogni beni di Diu, e frutti d'ogni tipu, pira, puma, sbergi, muluna d'acqua, cachì, aceddi d'ogni sorta, ciauli, ticci, carcarazzi, ngannafoddi, testi grossi, pipituna, merli, lingui longhi, pittirussi, gabbiani, ncirlinciò. Ma un omu nun c'era. E comu fazzu tutta sula? Diciva dda picciotta mentri chianciva e si stricava 'n terra. Ma un jornu tuttu 'nsemmula vitti cumpariri un beddu giuvani longu quantu stinnardu. Chi hai, bedda giuvani, ca chianci? Ci dissi lu picciottu. E idda ci cuntà tutta la so storia. L'omu prima allucchì e poi ci dissi: Nun dubitari ca tutti cosi s'aggiustanu. Ha sapiri ca nni sta terra vinni la pesti e mureru l'abitanti tutti finu all'ultimu e iu arristavu ccà comu simenza. E a tia è la furtuna ca ti purtà. Sulu iddu e sulu idda la cosa 'un si putiva cumminari di megghiu. E d'accussì si 'nguaiaru. Iddu, p'amuri di idda, sta terra la vosi chiamari Sicilia e ancora oggi si chiama accussì. Ficiru un esercitu di figli e sta terra si popolà megghiu di prima. Iddi vissero felici e contenti e nautri ccà ni manciamu li denti. Agneddu e sucu e finu vattia. Grazie. Entriamo nel vivo della serata, si cunta e si biscunta. E mentre gli amici qua della regia cominciano a mettermi un sottofondo che io amo tantissimo, dal titolo Sciuriddi di lu me paisi, vi voglio cuntari, anch'io vi voglio cuntari una cosa successa quasi 60 anni fa. Andavo in prima elementare. Una mattina nella scuola che la chiamavano la scuola del vecchio ospedale, ero imbarazzato, avevo una scarpa sciolta, non potevo camminare. Ho intravisto una persona amica, amica nel senso che era molto legato a mio padre. Mi sono avvicinato a lui e gli ho detto: "Professore, me l'attacca la scarpa?" Amorosamente il professore Bissi mi ha attaccato la scarpa e questa sera con piacere lo chiamo qua sul palco e vi prego, accogliamolo con un grande applauso. Il professore Bissi. Sinceramente, parlare del professore Bissi per me è una cosa facilissima, ma è anche molto, ma molto difficile, perché nel parlare del professore Bissi non posso non ricordare il fatto che era un amico, un grande amico di mio padre. Insieme hanno fatto tantissime cose belle. Mio padre nel '51 era emigrato in Canada e si scrivevano sempre. Il professore Bissi componeva delle bellissime poesie delle belle canzoni e li mandava a mio padre. Mio padre se le studiava, elaborava la musica e così sono nate delle splendide opere, delle belle canzoni che portano appunto questi nomi, versi di Stefano Bissi, musica di Vincenzo Caruana. Professore Bissi, il nostro pubblico le dedica ancora un bel applauso per la sua splendida presenza. Il professore Bissi, insegnante, scrittore, poeta, pittore, compositore, virtuoso del violino e del mandolino, ha scritto e pubblicato numerose raccolte di poesie in vernacolo e in lingua italiana. Il professore questa sera ci delizierà recitando di persona qualche sua cosa, qualche sua poesia. Ringrazio le lusinghiere parole di Franco Caruana, bravo dicitore, figlio del mio più caro amico Vincenzo Caruana, che ha lasciato delle pagine meravigliose, dei componimenti musicali degni di nota. Con Vincenzo Caruana eravamo compagni di scuola e compagni di fughe musicali. E io in questo momento vorrei inviare un pensiero al caro amico che si trova nelle alte sfere del cielo. Ciao Vincenzo. Mi corre l'obbligo di recitare l'ultima mia poesia. Lu sacciu ca lu tempu m'assicuta, ora ca sunnu tanti li me anni, ora ca la me corda è camuluta e cchiù sunnu li trivuli e l'affanni. Ma mentri c'è la musa ca mi teni, iu nun la smettu, no, di puitari. La poesia allevia li me peni e mi fa ancora viviri e cantari. A vatri, amici, lassu li me versi, unni ammucciata resta l'arma mia. Vi lassu li me canti puri e tersi e pi ricordu la me poesia. Il suo libro parla anche di un personaggio che ha vissuto a Siculiana tantissimi anni fa. Era conosciuto da tutti, era lu professuri Nenè. Ha insegnato per diversissimi anni nelle scuole elementari di Siculiana, poi è andato in pensione e mi pare sia stato in una casa di riposo a Palermo. A questo simpaticissimo personaggio il professore Bissi ha dedicato una poesia che adesso ascolteremo. Lu professuri Nenè. Lu professuri Nenè numinatu, jucaturi di scupa senza uguali, tantu vuceru quantu dilicatu, la scola la faciva a lu spitali. Nisciva ogni tanticchia pô rinari, ch'era angustiatu cu la zuccarina, e siddu 'un s'allistiva a caminari, si vagnava pi fina la scarpina. La direttrici, misa a lu pustiu, ci chiesi un jornu: "Senta, dove va?" "Pi la crucidda che mi detti Diu", rispusi senza mancu si vutari. "Ma insomma, professore, dove va?" E chiattu e tunnu ci dissi: "A pisciari." Moltissimi anni fa il professore Bissi ha composto una bellissima melodia, melodia che recentissimamente è stata ripresa da un nostro concittadino che abita in Canada. Si chiama Carmelo Cosentino e in arte si fa chiamare Carmelito. Il brano che questo nostro concittadino, che mi pare sia venuto a Siculiana una decina di anni fa, ha per titolo il nome di questa meravigliosa borgata, Siculiana Marina. Lo vogliamo ascoltare, prego regia. La musica e i versi di questo Siculiana Marina sono del professore Bissi. Tri fiumi il Monte Stella, e piedi della montagna, o mia borgata bella, il mare di cu le bagna, dal cielo tuo dorato ti illumina d'amor, bel cuore innamorato, al vento cantalò. Siculiana marina, vita di sogni e d'amore, nella tua spueta divina, tu solo parli al mio cuore. Fammi su la scogliera, sogno mio, sogna, Siculiana marina, è bella come il tuo mare. Tutte le prove che tua barchetta sera, sorride il pescatore in ogni sua veliera. Spiano le valle il coro, i marinari cantando dal lavoro, ripetendo ancora: Siculiana marina, ogni giorno d'amore, e la sua divina, solo pare la mio cuore. Fammi su la scogliera, sogno mio, sogna, Siculiana marina, che bella come il tuo mare. Siculiana marina, nido di sogni d'amore, nella tua quiete divina, tu solo parli al mio cuore. Fammi su la scogliera, un sogno mio sogna, Siculiana marina, sei bella come il tuo mare. Siculiana marina, sei bella come il tuo mare. E questa bella melodia dal titolo Siculiana Marina è stata scritta dal professore Bissi, che ha composto le parole e la musica. Adesso, se la regia mi manda in onda il brano Ciuriddi di lu me paisi, io vorrei raccontarvi una bella storiella. La serata Si cunta e si biscunta ci dà questa opportunità. Dal libro Ciuriddi di lu me paisi del professore Bissi, con questa musica che è stata composta da mio padre, vi faccio ascoltare due cosucce tratte appunto dal libro Ciuriddi di lu me paisi. Il primo ha per titolo Peppi Nasca. Un tempu funzionava la pretura a Siculiana e mi ricordu unn'era, quannu Maridda la pirriatura pigliaiu a Peppi Nasca la querela. Chiamati di la liggi a dichiarari, la causa si fici na matina, scasau un paisi a ghiri a curiusari e la pretura fu subitu china. Ci sunnu li citati a cumpariri? Prisenti! Semu ccà, signor preturi. Siditivi. Perciò giuru di diri la verità dinanzi a lu Signuri. Ccà pi la liggi nun ci su fissa o babbi. È veru, o Peppi Nasca, mastru d'ascia, ca senza né chitibbi né chitabbi pigliastivu a Maridda pi bagascia? Sissignura, lu dissi, nun mi dannu, la verità a voscenza 'un pozzu diri? Allura Peppi Nasca vi cunnannu a pagari a Maridda 10 liri. Eccu li sordi, giustu, 'un c'è chi diri, e stamatina cu si spascia spascia, signù, ci dugnu n'atri 10 liri e ci lu dicu arrè ch'è na bagascia. Il secondo quadretto parla di un prete, un vecchio prete di campagna degli anni 40, che tutte le mattine andava a scuola e incitava i bambini ad andare a messa la domenica. Era Don Ottavio, si chiamava questo prete. E a questo proposito il professore Bissi ha composto un'altra bellissima poesia. Ogni matinu di sabatu a la scola, Don Ottavio, parrinu scrupulusu, girava pi li classi cu la stola, pi diri a li sculari com'è d'usu: dumani allura a li cosi di Diu, mi raccumannu a tutti di viniri, ca lu sapiti chi vi dugnu iu, si vi fazzu jucari, divirtiri. A cu veni pi du voti di continuu, taliati chi ci dugnu, na cianciana. Cu veni pi tri voti un timbirinu, e cu pi quattru sta bedda campana. Un picciliddu, trattu a meraviglia, taliannu sti cusuzzi suspiraiu, e lu parrinu aggruttannu li ciglia cu paruleddi duci seguitaiu. Perciò v'aspettu in chiesa, nun tardati, e tira di 'nsacchetta u spicchiceddu. E po cu veni sempri ccà, taliati, e nesci di lu pettu un cuniglieddu. Ddu picciliddu, di nomu Giuvanni, nun vitti cchiù di l'occhi e s'atterrì, tantu la gioia fu veraci e granni ca forti dissi: a sta minchia, parrì! A questo punto io direi di salutare con un grossissimo applauso questa meravigliosa presenza del professore Bissi, a cui facciamo e ripeto ancora l'augurio, quello di partecipare per tantissime altre edizioni a questa serata che con tanta capacità ha organizzato, come lo ripeto ancora, Patrizia Iacono. Grazie professore, è stato un vero piacere averla con noi. Il professore vuole ancora leggere qualcosa, lo accontentiamo subito. Li strunza. Lu dici l'omu saviu ca comu na gran palla a tempi di dilluviu li strunza stannu a galla e striscianu e s'annacanu cu tantu di tisuni, comu si discinnissiru d'un culu du baruni. Comu si nun puzzassiru chiddi di li baruna o chiddi di li principi, lu fetu nun pirduna. Po' quannu si ritrovanu 'n timpesta ad ariu tunnu, su iddi ca galleggianu, ma sempri strunza sunnu. Tutti li strunza natanu 'n tempu di paci o guerra, e in ogni tempu ammorbanu e celu e mari e terra. Oh, quantu strunza natanu supra stu granni mari, oh, quantu si nni vidinu di strunza galleggiari. Lu sa quantu n'assummanu, ci nn'è d'ogni misura e tutti su ca fetunu pi liggi di natura. E chiddi ca si vidunu spuntari comu trunza nun sunnu certu cavuli, ma su sicuru trunza. A Diu nni scanza e libiri du strunzu arrinisciutu. Lu nasu allura attuppati o pigliulu fujutu. Quann'è ca doppu affunnanu 'mmezzu l'acquazza lorda, nni lu fituri squaglianu, cchiù nuddu li ricorda. La curpa è di cu scarica tant'aria di la panza, siddu li strunza godinu di tanta sta 'mpurtanza. Benissimo, un bel applauso al professore Bissi che ci lascia e io do lo spazio giusto per Nenè Sciortino che continua con le sue belle canzoni. Io vi faccio ascoltare a questo punto una delle più conosciute serenate della nostra tradizione popolare siciliana. Questa canzone, questa serenata è stata cantata e portata in giro in tutto il mondo dalla più grande artista delle nostre tradizioni, dei nostri canti, Rosa Balistreri. Mi votu e mi rivotu. Mi votu e mi rivotu suspirannu. Passu li notti interi senza funnu e li biddizzi toi vaiu cuntimplannu. Mi passa di la notti sinu a jornu. Pi tia nun pozzu cchiù arripusari, paci nun havi cchiù st'afflittu cori. Lu voi sapiri quannu t'haiu a lassari? Quannu la vita mia finisci e mori, pi tia nun pozzu cchiù arripusari, paci nun havi cchiù st'afflittu cori. Lu voi sapiri quannu t'haiu a lassari? Quannu la vita mia finisci e mori. Grazie. Allora, la serata, si cunta e si biscunta, continua con un altro ospite. È un giovanissimo cantautore, si chiama Federico Doria, lo accogliamo con un bel applauso. Si è laureato a Roma in psicologia, la musica è la sua passione, fa parte di un gruppo musicale a Roma e di un gruppo musicale a Siculiana. Eccolo qua, Federico Doria, il palcoscenico è tutto tuo, in bocca al lupo. Buonasera. Allora, io intanto volevo ringraziare tutte le persone che hanno permesso questa serata, soprattutto Patrizia che mi ha invitato a fare dei pezzi questa sera qua, alla Pro Loco, al Comune di Siculiana. Però insomma, trovo la serata molto bella, sono un appassionato della lingua siciliana per forza di cose quasi. Aieri era cu tia. Doppu na jurnata nìura. La notti ca ni la me testa abbaianu e m'assicutanu. Aieri ti diciva ca li stiddi 'n celu sunnu attimi. Mumenti di felicità, luci ca s'astuta. Aieri m'acchiana la frevi. Iu ti vulìa comu si nun t'avissu vistu mai. La notti dopu nun avìa sonnu. Taliava u celu e li stiddi luntani. Mumenti di felicità, luci ca s'astuta. Grazie, scusate per la performance non perfetta. Allora, questo era un pezzo mio, il prossimo, diciamo, è una memoria, un pezzo della buonanima di mio nonno. Si chiama La Cunta. Lu primu è lu gaddu, ogni matina chi canta e Maria la natura. Lu campagnolu si metti a la via. Lu sacristanu la campana sona. Lu picuraru canta, è primavera. Li picureddi cunta ogni matina. Ogni matina ca lu suli spunta, c'è sempri quarchi pecura chi manca. Comu mi manca la jurnata d'oi, ca si nni iu e nun torna cchiuni. Comu mi manca la jurnata d'oi, ca si nni iu e nun torna cchiuni. Grazie, gentile. Ha partecipato alla seconda edizione del Festival della canzone italiana in Canada e da questa competizione è uscito vincitore con un brano che per me è una poesia, un brano che si chiama Alfonsina, è il nome di mia madre. Quindi questa sera, oltre a ricordare mio padre, mi preme ricordare anche la figura di mia madre, Alfonsina. Ve la faccio ascoltare questo brano, grazie. Scende silente la sera ed il mio cuore trema già, vuole parlarti d'amore, vuole sognare con te. E tu felice ascoltare vuoi ancora un ritornello d'amore. Alfonsina, romantica bambina, fai nascere nel mio cuore un mondo di poesia. Gli occhi tuoi son pieni di mania, ti voglio tutta mia, così vicino a me. La luna di lassù col suo candore ci farà sognar perduti, stretti stretti, cuore a cuore. E intanto ci rischiara, ci sorride, par che lei mi voglia dire di cantarti ancora così. Alfonsina, romantica bambina, ti voglio tutta mia, così vicino a me. Lento il mio canto stasera vola soltanto per te, perché la sola sincera sarai tu sempre per me. me. Ed il mio cuore ti canta così il suo stornello d'amore. Alfonsina, romantica bambina, puoi nascere nel mio cuore un mondo di poesia. Gli occhi tuoi sono pieni di mania, ti voglio tanto bene, la vita mia sei tu. La luna di lassù col suo cantore ci farà Me sòggira pi lingua avi na serra e da matina a sira ci travaglia, di lu quarteri so è la capitana. A cu ci a leva, a cu ci a metti sana. La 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 la. Avi un maritu no ca pi vantallu è un santu ca fu misu nni stu munnu, di la so casa iddu è lu patruni, ma sulu pi rispettu dê pirsuni. La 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 la. Nni la so casa nudda va a parlari, si prima idda nun la fa capiri, e si u parlari a idda nun ci quadra, u sapiti chi fa? Attuppa a tutti cu na vaniggiata. La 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 la. Tutti assieme, tutti assieme. Quand'era bedda me sòggira, si la manciaru li ciavuli, 150 diavuli si la purtaru.